namanya mie Korea. Sekarang hari ini kita mau bikin mie yang lebih Korea. Rasanya kayak gimana? Pedas banget. Kayak mie hype abis. Sekarang jangan lupa subscribe video ini. Mangkoknya taruh bawah. Dan aku buka resepnya. Ini dia caranya. Dan aku akan menaruhkan bukunya di bawah aku. Kenapa bukunya di bawah? Yalah. Cebok mas. Dan ini menaruh. Ano ito na ka na? Ito. Dan pertama-tama airnya sudah matang. Pertama siapkan panci. Kasih air. Ambil. Terus kita potong-potong ikan. Udah masih dimulai nggak? Lupa saya ini. Cantik. Bapak yang jualan ini sama ini. Ya. Mau beli apa dek? Mau beli. Beli apa? Mau beli dua-duanya itu. Oh ini. Ya. 5.000. 5.000. Ambil mangkok, masukkan nasinya, tambah lupa, kasih bubuk membuat mie jadi emas. Masa mie jadi emas? Terus? Terus jangan lupa tambahkan susu. Terus? Dan tambahkan telur. Telur? Waduh, telurnya. Kompornya kok kayak gitu ya Pak? Sudah jadi belum? Langsung diaduk-aduk. Oh. Rasanya kurang apa? Nggak kurang apa-apa. Wih, Tapi mantap. ada satu yang lupa. Apa itu?
itu tadi udah. Ya. Bukan, ternyata bukan. Mie-nya nih, Bu. Dan mie lagi. Kerupuk kali itu mah. Dan tambahkan kerupuk. Oke, sudah jadi. Dan sudah jadi. Tinggal Mari dimakan. makan. Selamat makan. Selamat makan. Enak nggak? Enak. Pura-puranya enak ya, Dede. Ya.